Yesus Kristus. Bibel suara bahasa Batak Toba nalaho si jahota di bagasan sadarion ima natar surat di buku Pesalmen bidu sada mamuka maisian ayat sada sahat ro di ayat onom songonon ma hatani debata jabar hatua oni aka partigor martua mahalak naso olo mangi huton tahi ni aka parjahat jala naso olo jongjong tudalan ni aka pardosa jala naso olo sahudulan dohot aka pangarehe sai patik ni jaho badolomo ni rohana jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borngin songon hau do ibana nasinuan di topi ni batang aek namar parbuehon parbuena di haju jupang ni tikina bulungna pedangolo malos jala sudena nyulana majadi do alai dang songoni anggo pangalahoni akka parjahat songon orbuk na hinababkon ni alogo do nasida dibaheni dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman manang tarbahen akka pardosa jongjong di luhutan ni akka natigo roha ai ditada jaho badodalan ni akka natigo rohai alai matua laholonong do anggo dalan ni akka parjahat amin. Maulia tema di Tuhan. Shalom.